sabagai pamulai iko. Banda urang ka dibanakan, tumbuah bamban di sawah liek, kaba urang ka diuraikan, badan jo mato tak maliek, Tuan ai. Kapa gulito dari ulu, panjangnyo 40 dapo, dilahiakan Sutan Amirullah, anak Tuanku Syahbandar. Kaba curito memang sajak dahulu, antah sasek karano lupo, antah salah karano gawa. Kalau tasabuik di nan salah, asak di kawan ka nan bana di. Kalau jadi kito marambah, cuma saketek dibandakan, kok rami balai salido, rami di anak bungo pasang. Cuma saketek dibanakan, jadi kito mangarang kaba, nyampang tasabuik namo dunsanak siko, usah basumuahlah dunsanak. Olah tapi larawang. Rumah nan gadang di Timbulun, maadok ka tapi jalan, dikarang kaba jo pantun, kok elok jadi palajaran. Tambilang di Koto Lansek, tasisik di ruang lantai, nan dibilang tantu nan dapek, nan tingga untuak urang nan pandai, Tuan ai. Cuma saketek juo dibandakan. Manurun buruang ka lambak, lah dapek talua saimbangan. Cuma saketek dibanakan, mintak ampun badan bakaba. Wang antah di ma didenangkan, Tuan. Dicancang tangah duo cancang, ditingkek tangah duo tingkek, diambiak sado nan babungo, dilurah tugali padi. Kalau dirantang namo panjang, kalau dipunta namo singkek, tabilang sado nan paguno, nak samo sanganang dek kanduang. Olah dalam lah ati. Manasang gariak jo galombang, sabalun carito masuak iko, riwayat langan amon ka dikambang tu lai. Kok anyo kaciak tumbuah di lambah, kok tak rapek tolong runduakkan, kok rapek di suji jangan babelok, jalan ka banda pitulo di dalam koto. Badan kini mangarang kaba, kok sasek usah digalakkan, kalau dapek dipuji jangan badoso kito, pado alah sabab mandanga ado tuo mudo. Cuma saketeknyo nan dibandakan, ditanamlah padi di Sungai Liku, ditanam anak ampiang parak. Cuma saketeknyo nan dibandakan, kaba curito urang dahulu, antah maliek dunsanak antah Kito bilang lah maso dahulunyo, urang baduo badunsanak. Diam di Jerong Kampuang Dalam, di Taluak Kualo Madang Sang Ati. Dalam lingkaran Minangkabau, kito bilangkan malah dahulunyo, urang nan baduo badunsanak, rajo pimpinan Madang Sati Tuan ai. Rajo nagari Kampuang Dalam, kito bilang samaso itu, urang tu baduo badunsanak, nan tuo rajo Kampuang Dalam, banamo Mulla Sutan Ganggo Alam. Nan ketek adiaknyo parampuan, banamo Mulla Si Gondoria, kito bilang Si Gondoria, duo jo Sutan Ganggo Alam, urang tu badunsanak kontan tuan. Caitu bana. Sutan Ganggu Alam jadi rajo. Inyo lah sanang raso di nagari, kalau dipikia-pikia bana, kalau diinok dimanukan, buek nagari kampuang dalam, pucuak pimpinan badan inyo. Caitu bana Ganggu Alam, nyo ado bakawan sorang, nan bagala Datuak Babandiang, baitu bana malah kini, itu kaki tangan Ganggu Alam, sungguah bajalan Ganggu Alam, inyo nan tingga Datuak Babandiang. Caitu bana malah nyo kini, kalau dibilang sakutiko, tumpak kapado Datuak Babandiang. Inyo pamimpin di nagari, wakil mutalak Ganggu Alam, baitu bana malah kini, dek untuang ka dianalah, abih ari babilang ari, abih pakan babilang bulan. Nan salamo inyo jadi rajo, nagari lai lah aman, nan caitu samaso itu, indak guno dibilang bana, indak dibilang lai lamo lai. Ado pado suwakatunyo, ruponyo nan Sutan Ganggu Alam, ado taniaik jalan-jalan, pai ka tampek kampuang kawannyo. Ado saurang malah kawan inyo, nan tingga di kampuang Kelok Tujuah, di sinan daerah nan nyo uni, di sinan nagari nyo anjali. Nan bagala Payuang Sakaki, caitu bana nagarinyo, daerah Payuang Sakaki, kalau kampuangnyo Kelok Tujuah, di sinan malah mamarentah nan kawan Sutan Ganggu Alam. Taniaik malah dakek kawannyo, banamo malah kawannyo kini, bagala si Rajo Mudo, baitu bana malah kini. Nan banamo malah Sutan Panti, caitu katonyo kini, urang tu malah dahulunyo, memangnyo saide sajak ketek, bakawan bana samo gadang, kini nyo tingga di Kelok Tujuah, di daerah Payuang Sakaki. Taragak malah Ganggu Alam, nak pai ka tampek kawan, dipanggia Datuak Babandiang, kini co iko dek di Datuak, nan Datuak kini kaki tangan ambo, ambo taniaik malah nak bajalan-jalan. Ka nak pai malah ka tampek kawan, nan bagala si Rajo Mudo, nan banamo si Sutan Panti, atau urang sabuik Datuak Panti, caitu bana katonyo kini, kalau manuruik kecek urang. Mandanga kaba dari urang, pun pasan dek inyo lai juo, kalau nan inyo di Payuang Sakaki, inyo maitam mamutiahkan, nan inyo mailia mamudiakkan, sungguah ka ilia kato inyo, ka ilia urang di kampuang, sungguah mudiak dek kato inyo. Ka mudiak urang di kampuang, baitu bana malah nyo kini, dibilang samaso itu, kini co iko Datuak Babandiang, ambo barangkek bisuak pagi, umanat nan ka Datuak pegang, tumpak di adiak kanduang ambo banamo si Gandoria. Tumpak nan inyo Puti Gandoria, iyo kan ambo tingga jo Datuak Babandiang, iyo bela malah adiak kontan kito, caitu katonyo kini, jan sampai cacek binaso, baitu kato Datuak Babandiang. Baitu bana malah nyo kini, ndak guno dirantang lamo, tumpak di badan dirinyo Datuak, lah sanang ati Datuak Babandiang mandanga kato Ganggu Alam, kok lah baitu titah rajo, nan ambo basanang ati. Basanang raso paratian, sajuak di dalam kiro-kiro, caitu bana katonyo kini, sadangkan inyo Datuak Babandiang ari malam malah samalam itu, nan nyo pikia salanjuiknyo. Indak bapikia bana, lah sanang ati Datuak babandiang barisuak, malah rajo ka pai sapaningga Sutan Ganggo Alam, tantu awak ka jadi rajo, awak mailia mamudiakkan, awak maitam mamutiahkan. Buek di jorong kampuang dalam nangko, caitu bana katonyo kini, sadang di badan dirinyo kini, ari malam tantulah siang, ari siang kito bilangkan. Bakatolah Sutan Ganggo Alam kapado Datuak Babandiang, kini co iko malah di Datuak tumpak kapado badan diri nan ambo, kini iyo ka barangkek manuju malah kampuang Kelok Tujuah. Iyo karano malah payuang sakaki tu bana katonyo kini, mandanga kato caro itu, kini baitu malah nan di rajo, kami lapeh jo ati nan suci, sarato muko nan janiah tu bana katonyo kini. Alah kok tarang malah nan di rajo, nyo lapeh basamo-samo, Sutan ka pai mintak kato kabake adiak, kontan inyo dek kanduang Puti Gandoria. Nan adiak tingga malah nan di rumah, kakak barangkek malah dulu manuju rumah kawan ambo, caitu bana kato Ganggo Alam, o kakak ampuni ambo, kok lah baitu kato kakak, nan ambo indak ka malarang. Tapi samantang pun baitu, kakak kok pai ka bajalan, ingek-ingek kakak di jalan, jan sampai cacek binaso, caitu kato malah Gondoria, lah jaleh di kakak kini, kito nangko co anak bala. Sikua jantan, sikua batino, kok mati kakak di jalan, apo ka tenggang badan ambo, caitu bana kato Gandoria, sinan tamanganuang Ganggo Alam tuan. Sinan tamanuang Ganggo Alam mamikian kato dari adiak, adiak kanduang dangakan malah, kok tak lah tadorong kakak ka nak pai, indak jadi kakak barangkek, caitu kato sabananyo. Dek kakak lah tadorong kini nak pai, tapaso juo kakak jalan, caitu kato malah kini, dibilang nan Ganggo Alam sinan bajalan, Ganggo Alam dirantang langkah duo langkah, cukuik ka tigo rantang panjang, naiak sakali ateh kudo. Jo kudo malah inyo tu pai manuju Payuang Sakaki, manuju kampuang Kelok Tujuah, baitu bana malah kini, sadangkan inyo malah kini tumpak dek inyo malah kawannyo nan banamo Lainyo Lai. Kan iyo malah nan Datuak Panti, mangkonyo bari namo kampuang tu Kelok Tujuah, matinyo si Kapia di daerah tu, mati di kari tujuah kelok, nyo galai kampuang Kelok Tujuah, nan isinyo Payuang Sakaki. Caitu bana malah nyo kini, dibilang sinan Ganggo Alam, nan bajalan jo kudo rancak, basuo bukik lah nyo daki, basuo lurah lah nyo turuni, abih lamo lah di bajalan, jauah sandang pilu. Sadang di Sutan Ganggo Alam, malah tibo nan Ganggo Alam, tibo di ka tampek kawan, agak lah kawan lah maso itu, sadang bakawan lah karib inyo. Bunyi kudo malah tadanga, bunyi ganto malah tadanga, indak tangguang bunyi ganto. Sutan baru datang, ambo bakato bakeh Sutan, lai kok Sutan malah paramisi atau kok ado surek undangan. Datang kamari kini nangko, co itu bana katonyo kini, tapi kok balun ado surek undangan, kalau indak ado paramisi, nan Sutan jan cubo-cubo, ndak tahu Sutan ni Datuak Panti. Iko nan rajo kami siko, mangko banamo kampuang ko Kelok Tujuah. Iyo ndak tangguang dek urang nan mati di kari tujuah keloknyo, urang barasa sajak dulu. Manjawab di sinan Ganggo Alam, kok lah baitu kato dunsanak, tolonglah japuik inyo nan lah datuak tu, tolong kaban ka Rajo Mudo, co itu katonyo kini, katokan Sutan Ganggo Alam kini jo kudo nan lah tibo. Tasabuik Sutan Ganggo Alam, kok iyo angku nan bagala Sutan Ganggo Alam, ndak paralu rajo kami japuik, lah lamo rajo manyabuik dunsanak rajo. Olah kironyo. Dari bakini lah Sutan ka dakek rajo kami juo, lah lamo rajo kami dek mandagak iyo manyabuik namo Sutan. Co itu bana katonyo kini, kok ndak datang Sutan di bulan kini, mungkin tapaso kami manjapuik Sutan. Kami di siko sangat takuik ka bakeh liau Datuak Panti, liau lain bak namo nan kini, kalau mambunuah bapantang iduik lai, co itu kato si Dubalang. Indak talok dek kami manantangnyo, lain bana bagak Datuak Panti Sutan ai. Apo kali parang di siko, bamacam-macam mode paparangan, ndak bisa nagari aman, ndak bisa rajo siko tunduak, kini lah mati rajo si Kapia, dapek lah inyo jadi rajo. Lansuang bajalan Ganggo Alam, lah taruih ka tampek inyo Datuak Panti, satonyo tibo malah di ustano, dibilang sinan inyo lai. Lah babunyi bunyi-bunyi yang mancareceh, situpeh jonjang bagutu balam tigo gayo, babega puyuah di sasaran, baitu bana Sutan kok nyo datang malenggok sandi 30. Babuwai anjuang nan gadang, dicaliak sakali malah di Datuak Panti, nyo layokkan pandang nan jauah, tukekkan pandang nan ampia, tampaklah Sutan Ganggo Alam di Tampaklah Sutan Ganggo Alam, sato lah jaleh Sutan Ganggo Alam, dibilang sinan malah Datuak Panti, disonsong sakali dari ateh anjuang, lansuang manuju malah tangah rumah. Satonyo tibo di tangah rumah, lah turunnyo dari rumah, lansuang manuju yo janjang gadang, indak dibilang yo lamo lai, sadangkan inyo yo Datuak Panti alah lah tibo di halaman, tampaklah Sutan Ganggo Alam. Satonyo tibo malah dakek Ganggo Alam, maliek dunsanak dari jauah, dunsanak datang lansuang lah naiak ka ateh anjuang, jan lamo tagak di laman, caitu kato Datuak kini, ndak guno dirantang lamo, babimbiang tangan kaduonyo. Kudo lah nyo asak malah di dubalang, lansuang Sutan Mangkuak Alam, taruih lah inyo naiak ka ateh anjuang, tibo di anjuang paranginan, duo jo inyo Datuak Panti, kan iyo rajo di sinan. Sadang inyo malah rajo tu kini, ruponyo malah nan Datuak Panti, basanang ati kawan tibo, basanang-sanang kaduonyo, tantulah patuik nasi jo aia ka taidang, urang kan samo gadang nan lah tibo. Rajo samo rajo nan lah duduak, baitu bana malah nan kini, sadangkan inyo malah Sutan Mangkuak Alam, sanang ati indak tabado, mancaliak layanan Datuak Panti. Itu bana malah nan kini, indak lamo sasudah itu, alah sahari duo ari, cukuik kini nan sapakan, sapakan lamo nan di sinan kito tingga, nan lai kito bilangkan Datuak babandiang. Nan tingga malah di rumah kini, duo jo Puti Gondoriah, ruponyo Datuak babandiang, ado pado suatu malam, wakatu tarang bulan 14 malam. Dicaliak tarang bulan indak tabado, dipandang-pandang bulan jo bintang, ati batambah mamang juo, ati batambah ibo juo, dipikia nasib Gondoriah. Rancak nan bukan alang kapalang, kalau ciko agak kaonyo, awak akali naiak ka anjuang Gondoriah, awak lapang ari lah diak kami. Maka tampeknyo. Sadang inyo malah Datuak babandiang, raso indak tapisah lai di pangana ati nan jahek, jo itu Datuak babandiang. Cari aka di Datuak babandiang supayo dapek naiak ka ateh anjuang, nyo bukak pintu tangah rumah tu naiak. Sadang dek inyo Datuak babandiang lah taruih naiak malah maningkek anjuang, indak doh lamo antaronyo, sadangkan inyo malah Datuak babandiang tibo di anjuang paranginan, nyo dapati malah inyo Gondoriah sadang tidua samo sorang. Sadang tidua bana samo sorang, agak sajo malah nan Gondoriah, tantu nan pangasuaknyo malah lua dari tampek tidua, lain lo tampek inang pangasuak, dibilang Datuak babandiang. Lansuang nyo jagokan malah Gondoriah, "Adiak kanduang Puti Gondoriah, ambo lah lamo sayang dek tacinto Gondo." Ambo lah lamo malah dek tacinto, itu bana katonyo kini, sadang di badan dirinyo Gondoriah, sato tadanga urang maimbau. Berang sakali ati Gondoriah, mancaliak Datuak lah tampak, lah jaleh Datuak babandiang, sinan bakato Gandoria, kini co iko lah di Datuak, tumpak di badan ambo kini. Datang Datuak memang salah, dek ari samalam iko datang Datuak ka anjuang ambo salah bana, koma manuruik adat, baitu bana kato Gandoria, bakato sinan Datuak babandiang, kini co iko Gandoria. Nan sabananyo ati ambo lah lamo malah nak diak kanduang, co itu bana katonyo kini, tapi ambo sagan malah diganggu alam, co itu kato Datuak babandiang, manjawab sinan Gandoria. Pasiak di a Datuak kini, gilo di a Datuak kini, ambo lah jaleh adiak sutan, ambo lah jaleh adiak rajo, manga kok Datuak caro iko, sadangkan Datuak wakil kakak, co itu katonyo lai. Indak kok Datuak ka bapikia, indak bapikia Datuak bakeh ambo, nan lain kan banyak ka dicari, itu bana katonyo kini, dalam nagari kito nangko, kalau di jorong kampuang dalam, nan elok banyak untuak Datuak. Kanapo badan diri ambo, manjawab sinan Datuak babandiang, kok tak namuah bakato iyo, upiak ambo paso kini juo, co itu katonyo kini, manjawab sinan Gandoria. Berang ati si Gandoria, jan diulang Datuak duo kali, jan disabuik caro itu, ati jo jantuang malah basingguangan, walaupun ambo parampuan, Datuak nan jan sio-sio, co itu katonyo kini. Jan sampai Datuak sio-sio, dak guno salamo itu, ruponyo Datuak babandiang, lah merah mato bantuak sago, songsong bulunyo bantuak saga, naiak ampadu ka talingo, tasingguang karuntuang miang, kalajang ati nan balado, kandak nan indak raso buliah. Pintak nan mungkin dak ka dapek, co itu bana katonyo Datuak, ati batambah berang juo, darah batambah naiak juo, co itu Datuak babandiang, berang ati indak tabado. Marentah Datuak tu kini, kanyo kaja si Gondoria, tapakiak putiah nan batujuah, inang pangasuah ka namonyo, ka dayang-dayang Gondoria, indak tabado bunyi rarau, co itu bana nan batujuah. Maklum inang pangasuahnyo, lah banyak ribuik kan ateh rumah, banyak bunyi-bunyian ateh rumah, sadangkan inyo Datuak babandiang, ati batambah berang juo. Nyo garegak malah si Gondoria, iyo jo pisaunyo nan gadang, baitu bana malah kini, daripado ambo malu ka tibo, kok tahu bana ganggu alam, kok jaleh bisuak inyo pulang, ambo ka mati juo dibunuahnyo. Co itu bana katonyo kini, sadang dek inyo Datuak babandiang, nyo kaja juo Gondoria, tumpak di putiah Gondoria, indak doh lari lai ateh anjuang. Nyo lawan malah Datuak babandiang, bacakak di ateh anjuang, malang tak dapek ka ditulak, mujua tak dapek ka dirayia, lah ganti ilak mailakkan, lah ganti malah bae ka mambae. Dek malang Datuak babandiang, dapek di tangan malah Gondoria, iyo tasanda ka dindiang anjuang paranginan, nyo ambiak kaki malah maso itu. Nyo lantiangkan ka dalam rumah, tajatuah Datuak malah kini, sampai pangsan tibo tangah rumah, takajuik lubang alang lah dek kanduang. Olah di alaman Sinan lah balari dubalang, barampek nyo kaja lansuang ka ateh rumah, sato tibo di ateh rumah, duduak mangaluah Datuak babandiang, baitu bana malanyo kini. Bakato si nan dubalang, kini co iko lah di Datuak tumpak di badan diri Datuak, sakik dia badan Datuak, o Datuak. Oh, kini co iko malah di dubalang nan barampek, kok lai kito ka tolong ka manolong, kok lai bantu ka mambantu. Tolonglah ambo sakali ko, kok indak dubalang tolong, kok nyampang ambo mati dibunuah galo alam, dubalang ka mati pulo. Lah jaleh dubalang ka mati juo, itu bana katonyo kini, alah kok tarang di dubalang nan baitu. Sadang dek inyo malah wakatu itu manjawab sinan si dubalang, dangakan bana lah di Datuak, a sabab mangko co itu. Cubo jalehkan bakeh kami, nak sanang di dalam ati, nak sajuak di kiro-kiro, buliah disuruah kami pai, yo Datuak. Sadangkan inyo malah Datuak tadi, Datuak lah tahu di nan bana, nyo ambiak malah karateh kosong, nyo lasuang bana ka tampeknyo, kini co iko di dubalang. Tumpak di ari nan barisuak barangkek dubalang malah nyo lai, iyo ka tampek malah Sutan Ganggo Alam, ka kampuang Telok Tujuah, ka daerah Payuang Sakaki. Itu bana katonyo kini, tolong sampaikan surek bakeh inyo, baitu kato sabananyo. Kok ndak bisanyo babaliak capek, suruah mintak sajo balasan surek iko, itu bana katonyo kini, sadangkan inyo Datuak babandiang. Nyo buek surek malah wakatu itu, apo nan isi surek Datuak babandiang kapado Sutan Ganggo Alam. Ambo ditingga di rumah ko sabagai wakil di Sutan Ganggo Alam. Kalau dahulu malah lah juo diumanakan, kok cacek binaso malah di korong kampuang. Nan salah malah dibuang sajo, nan salah malah bisa dibunuah. Kalau nan bana tolong paliaro, bela malah urang nan bana, nan salah jan ka dibela. Kan itu manat nan tingga kabake ambo, di paruik indak ditampikan, di mato indak dipiciangkan. Baitu kato manat dahulu dari Sutan. Kini lah malang badan kito, adiak Sutan bana nan mambuek jahek, baitu bana katonyo kini nan banamo Puti Gondoriah. Baa tu kini malah di Sutan kini, kok lai malah elok pambalasan, kok buruak tantukan buruak, kok elok jalehkan elok, kok ndak bisa Sutan babaliak, kirim surek capek di dubalang. Baitu bana malahnyo kini, sadang dek surek sudah dibueknyo, nyo lipek surek elok-elok, nyo bungkuih bana rancak-rancak, nyo kirim samo jo dubalang. Barangkek dubalang pagi-pagi dituju malah Kelok Tujuah ka nagari Payuang Sakaki, adiak kanduang. Co itu bana malahnyo kini, dek untuang ka dian lah ruponyo dubalang tadi, indak doh lamonyo di bajalan. Dari jauah lah basarang ampia, lah dek ampia tantu. dek basuo ludahnyo turuni. Caitu bana malah si Dubalang, dek untuang inyo dalam pajalanan, lah tibo kini di Kelok Tujuah di nagari Payuang Sakati, barantinyo nan di sinan, maalun sinan si Dubalang. Batamu jo Dubalang sinan, tanyo batanyo inyo si Dubalang, a nan kecek Dubalang malah inyo Datuak tu kini, kan iyo Datuak Panti kini, co iko sabananyo. Dubalang nan datang kini, a tujuan datang kamari kini, co iko lah Dubalang siko, kito kan samo si Dubalang, ambo kan kailangan rajo pulo, rajo kami siko buninyo banamo Sutan Ganggo Alam. Kami Dubalang Ganggo Alam, tasabuik Dubalang Ganggo Alam, sanang ati Dubalang ati, samo babimbiang tangan sajo, dituju sakali istano rajo ka dakek Sutan Ganggo Alam. Iyo ka dakek Sutan Ganggo Alam, indak guno lah dirantang lamo, indak dibilang lamo lai, sadang dek inyo Sutan Ganggo Alam tumpak kapado badan diri. Alah tibo lah inyo tu mah di istano rajo, kan iyo Dubalang nan barampek lansuang manuju malah rumah rajo. Alah taruih Dubalang Datuak Panti manuju malah ka ateh anjuang. Onde ampun baribu kami dek rajo, kali ampun, ampun di bawah tapak kaki, di ateh selo kabasaran, kato riang, kato talompek, kato takuik, kato nak sampai. Kato bana ka disampaikan kini, co iko malah sabananyo tumpak kapado badan diri ambo. Dangalah kato malah di Pak Datuak itu, Dubalang barampek nan di bawah, kan iyo Dubalang Angku Sutan Ganggo Alam, itu bana katonyo kini. Tasabuik Dubalang Sutan Ganggo Alam, takajuik iyo Sutan Ganggo Alam, baa kok kini di nagari, apo bana ko malu nan tibo. Caitu bana katonyo kini, mano Dubalang malah Datuak kini, tolong japuikkan Dubalang ambo tu agak sorang, suruah datang naiak ka ateh anjuang, ambo ingin batanyo manganai. Ambo ingin batanyo bana, caitu kato nan nyo bilangkan, manjawab sinan Dubalang, lah turun Dubalang Datuak, taruih manjapuik Dubalang inyo, iyo Dubalang Sutan tu kini. Alah tibo di tangah laman, mano di Dubalang nan baru datang, dunsanak nan baru tibo, dimintak sorang kini datang ka dakek rajo, barang nan bisa baurusan, nan ka manjawab kato rajo. Datang sakali Dubalang tuo nan mambawo surek sapucuak, lansuang nyo tingkek rumah gadang, nyo taruih naiak ka ateh anjuang, lah tibo di ateh anjuang. Sato tibo di anjuang paranginan, basalam jo rajo, sato tibo diunjamkan lutuik nan duo, ditakuakan kapalo satu, disusun jari nan 10, mamintak kabake rajo. Ampun baribu rajo kali ampun, ampun di bawah tapak kaki, di ateh selo kabasaran, kato riang, kato talompek, kato takuik, kato tak sampai, nan bana kato ka ambo sabuik. Kini co iko malah dek rajo, iko mah surek malah dari Datuak, kan iyo Datuak babandiang, iko surek nan nyo kirim kabake rajo. Dilatakkan surek malah di adapan Rajo Sutan Ganggo Alam, baru nyo caliak di Sutan Ganggo Alam, nyo baco surek tu kini, tapacak paluah di kaniang, retek lah badan mamikia. surek sapotong, dak mandanga balasan capek, nyo karang surek capek-capek kapado Datuak babandiang. Tanalah ambo kabaan dolu bakeh Datuak, barang basalah buang sajo. Karano salah gandorian, takkan ka dalam rimbo urang. Antaan ka dalam rimbo rayo, co itu kato sabananyo, alah kok jaleh nan di Datuak. Tolong antaan nyo lah basamo-samo, buang ka dalam rimbo gadang, Datuak ei. Ambo nan indak bisa pulang, ambo balun putuih urusan jo dunsanak ambo, kan iyo kawan karib ambo, salamo iko tak batamu, co itu bunyi dalam surek. Lah sudah surek dikarangnyo, dikirim surek sakali, mak alun sinan mulainyo, Sutan Ganggo Alam, mati nan indak sanang lai, iyo kurang aja dek kontan awak, inyo bana buek karajo. Mangalo takuik Datuak babandiang ko, mamancuang inyo ateh anjuang, ko lai inyo mambuek kurang aja, co itu bana katonyo kini. Sadang dek inyo dubalang tadi, dapek surek balasan kini, sudah minum, sudah makan, barangkek dubalang nan barampek, mamintak izin di rajo ka bajalan, nyo tuju baliak kampuang dalam. Indak doh lamo antaronyo, dibilang samaso itu, indak lamo inyo di jalan, kain jauah panjang sambilan, laput tajelonyo di barago, dari jauah lambek di jalan, jauah basarang di ampia juo. Dari jauah lah tibo kini, lah tibo inyo di kampuang, sato tibo di kampuang dalam, lah taruih dakek Angku Datuak, iyo Datuak babandiang tadi. Sato tibo di rumah kampuang Datuak babandiang, kironyo Datuak babandiang mananti dubalang sajo, cameh Datuak indak tabado, nan bedo pulang Sutan Ganggo Alam, samo jo dubalang nan barampek. Sato tampak dubalang baliak ka ampeknyo, nyo caliak Sutan ndak ado, iyolah panak sajo molah Datuak babandiang, mancaliak juo molah jauah jo ampia, sasak angok Datuak batanyo. Kini co iko molah di dubalang, babaliak ka Sutan Ganggo Alam, kato sampai samaso itu, ndeh Pak Datuak dangan bana liau nan sadang paneh juo, sadang paneh bana tu kini mandanga bunyi surek kito. Iko mah surek balasannyo, nyo caliak sakali surek tu kini, nyo baco surek di Datuak, co itu bana molah nyo kini, nyo bari tahu ka urang banyak. Baso parentah dari Sutan Ganggo Alam, ka mambuang molah si Gondoria, dibuangkan ka dalam rimbo, adiak kontan rajo di siko. Kalau indak dibuang Gondoria, nagari alamat molah ka binaso, co itu kato di dalam molah surek rajo, itu kato Datuak babandiang, kecek urang banyak lah iyo pulo. Kini co iko molah di dubalang, pailah ka anjuang Gondoria, baolah tali molah salai sorang, kabeklah tangan kaduonyo, kabeklah kaki kaduonyo, elok ka dalam. Lari bola gadang di. balang nan barampek, nyo ambiak tali saleh sorang, lah tarimolah ka anjuang paranginan. Tibo di anjuang paranginan, nyo caliak malayo si Gondoriah sadang bamanuang juo kini. Sadang bamanuang malah kini, mangkonyo duduak di tanjuang mangali silirek baro, mangkonyo duduak tamanuang takana badan ka binaso tuan ni. Karajo malah Datuak babandiang itu juo nan nyo pikian, sato tampak dubalang nan barampek, sinan inyo mancaliak Gondoriah sadang manangih samo sorang, di sinan dubalang duduak sajo, kini ceko malah dikakak kami tasuruah tasarayo. Surek lah datang dari malah Sutan Janggo Alam, iyo mambuang kakak ka dalam rimbo, iko matali lah kami bawo, caitu kato si dubalang tamanuang sinan Gondoriah. Onde dubalang nan barampek datang manyapuik ambo kini, ka mambuang ambo masuak rimbo, lah garak bana dari Tuan, ambo lah nyato tak basalah, indak lai sudi doh si Asek di kakak kanduang ambo kini. Ho sayo sajo kakak awak rajo tuan, ho sayo sajo kakak sutan, indak lai sudi doh si Asek, indak lai caliak korong kampuang. Ambo nyo buang sajo masuak rimbo, caitu kakak ambo manjadi rajo, dapek diputa Datuak babandiang, caitu bana katonyo kini lah jaleh Datuak babandiang ko anjiang ko masanyo, caitu bana katonyo Gondoriah. Lah jaleh di dubalang nan barampek nan ambo malah duo katu bulan tarang 14 ari, caitu bana katonyo kini datang ka anjuang paranginan ambo ka nyo kuasai badan ambo, caitu katonyo kini nyo kaban cinto lah lamo bakeh ambo. Datuak nan indak ka babana, awak lah jaleh bagala datuak, datuak babandiang di nagari, urang lah jaleh tahu di awak, lah jaleh wakia rajo di siko, karajo sabantuak anak ketek, caitu katonyo kini. Saroman anjiang karajonyo, binatang gadang malainyo kini, caitu kato malainyo banakan, tapi kini ko nan tajadi, dapek asuang pitana ka bakeh kakak ambo, parentah buang alah tibo. Kok iyo ambo ka dibuang jauah, tapi samantang pun baitu, lai dapek bapikia malah dubalang dolu, dubalang jan ambo dibuang pulo, indak ibo di badan ambo. Indak ibo di ambo caro iko, caitu kato Gondoriah, ambo dibuang sampai jauah, ka dalam rimbo ambo ka dibuang, caitu katonyo kini rancak dipancuang dibunuah mati daripado dibuang jauah, itu kato Gondoriah, banyak bana parasaian ka ambo tangguang. Banyak bana malah parasaian ka ambo rasaikan, caitu kato Gondoriah, tumpak di badan dirinyo kini, ciko lah dek acik kami parentah dari Datuak babandiang, surek lah datang dari Janggo Alam, paralu acik kami tabek, ditabek kaki jo tangan, dibuang ka rimbo gadang. Dibuang malah ka rimbo gadang, caitu bana katonyo kini, sadang di badan dirinyo, nan banamo malah dubalang tadi, parentah tantunyo jalankan. Kini ciko malah iyo di mamak dubalang nan barampek, nan tangan ambo kabeklah kaduonyo, nan kaki usahlah dikabek pulo, baitu banalah, oh mamak. Oh. pamintaan lah ambo mamak. Badaso bana kakak, kawan kakak. Kakak lah dapek kini, kanai pitang.